Yo mataría por un abrazo de mi padre. Pero él me mataría si supiera que sueño con besos de hombres. Aquella noche en Logroño. Perdí el último tren a Madrid y con él la ilusión de escapar de esta vida que me asfixia como el humo de las chimeneas de La Rioja en invierno. Y entonces él apareció. Quédate conmigo esta noche, me dijo. Y en esas palabras se rompió algo dentro de mí que ni siquiera sabía que estaba entero. Me llamo Adrián. Tengo 28 años y vivo en un apartamento diminuto en el centro de Logroño. Esa ciudad de vinos y silencio donde las fiestas del patrón San Bernabé disfrazan las miserias cotidianas con globos y chacoli derramado. Soy barista en una cafetería de la calle Laurel, sirviendo cafés con leche a oficinistas que me miran como si fuera invisible. Y en las noches, cuando el río Ebro murmura secretos al puente de piedra, me encierro en mi habitación y miro perfiles en Grindr, borrando mensajes antes de que se conviertan en promesas. No es que sea un cobarde, es que aquí, en esta España de provincias donde el machismo se disfraza de tradición, ser gay es como llevar una bomba de relojería en el pecho. Mi familia, papá, viudo desde que mamá se fue con un cáncer que devoró todo en 2 años, me ve como el hijo perfecto, el que cuida la casa. El que no pregunta por qué mi hermana se casó tan joven con un tipo que la trata como a un trofeo. Ellos no saben que cada domingo en la misa de la Catedral de Santa María rezo no por perdón, sino por valor. David entró en mi vida como un vendaval riojano. Uno de esos que barren las viñas en otoño y dejan el aire cargado de tierra fértil. Era viernes. El final de un turno eterno donde había servido lácteos a turistas que fotografiaban las murallas romanas como si Logroño fuera un postre en Instagram. El reloj marcaba las 11:45 cuando salí corriendo hacia la estación. Mochila al hombro con lo esencial, un cambio de ropa. El dinero ahorrado en un sobre arrugado y una carta a papá que nunca enviaría. Madrid me esperaba. O eso me decía a mí mismo, una ciudad donde podía ser yo. O al menos intentarlo. Sin el peso de las miradas de los vecinos que chismorrean en el mercado de San Blas. Pero el tren se fue sin mí, silbando como un adiós burlón. Y allí estaba yo, solo en el andén desierto, con el eco de mi respiración agitada rebotando contra las vías oxidadas. Entonces lo vi. Alto. Hombros anchos bajo el uniforme azul que parecía hecho a medida para resaltar cada músculo. El pelo corto salpicado de canas prematuras que le daban un aire de madurez curtida. David Ruiz. Aunque yo no lo sabía aún. Patrullaba la estación fuera de servicio, fumando un cigarrillo con la despreocupación de quien ha visto demasiadas noches como esta. ¿Todo bien, chaval?, me preguntó. Su voz grave como el rumor del Ebro en crecida. Intenté balbucear algo sobre el tren perdido, sobre mi huida fallida. Pero las palabras se atascaron en mi garganta. Él sonrió. Una curva lenta en los labios que hacía que sus ojos verdes parecieran pozos de agua profunda. Perdiste el tren. Pero no la noche. Quédate conmigo esta noche. Mi piso está a 2 calles. Y hay vino de la tierra que cura peores males. No sé por qué dije que sí. Tal vez porque en sus ojos vi algo que no era lástima, sino hambre. El mismo hambre que me roía por dentro cada vez que veía a un hombre guapo en el gimnasio del barrio y tenía que apartar la vista. Caminamos en silencio por las calles empedradas del casco viejo. El aire fresco de diciembre cargado del olor a castañas asadas de los puestos cerrados. Logroño dormía. Pero yo sentía que despertaba. Su piso era un ático modesto en la calle Marqués de San Nicolás, con vistas al río que brillaba bajo las farolas como una serpiente plateada. Me ofreció un vaso de tempranillo.
tinto y robusto como su presencia. Y nos sentamos en el sofá raído. Hablando de tonterías, del vino que él elaboraba en su tiempo libre en las bodegas familiares. De cómo yo odiaba las uvas moscatel porque me recordaban a las comuniones falsas de mi infancia. Pero bajo las risas. El aire se cargaba de electricidad. Sus rodillas se rozaban con las mías. Y cada roce era una chispa. Eres guapo, Adrián, murmuró de pronto. Su mano posándose en mi muslo como si fuera lo más natural del mundo. Mi corazón latió tan fuerte que pensé que lo oiría. Yo, que había besado a 2 hombres en mi vida, uno en un baño público de Zaragoza. El otro en una noche de borrachera en Pamplona. Me sentí virgen de nuevo. Lo miré. Y en sus ojos vi mi reflejo, un hombre roto buscando refugio. Nuestros labios se encontraron en un beso que sabía a vino y a riesgo. Sus manos explorando mi cuerpo con la precisión de quien desarma bombas. Aquella noche. En su cama deshecha. Me perdí en él. En el calor de su piel salada. En los gemidos que ahogábamos contra las almohadas para no despertar a los vecinos. Fue sexo crudo. ¿Urgente? Como si supiéramos que era un préstamo que el amanecer reclamaría. Al día siguiente. Desperté con su brazo alrededor de mi cintura. El sol filtrándose por las persianas como una promesa traicionera. David ya estaba en la cocina. Preparando café solo. Fuerte como el suyo. No te vayas aún. Dijo. Y yo no quise. Pasamos el sábado vagueando, un paseo por el Parque del Ebro. Donde los patos nadaban indiferentes a nuestros roces disimulados. Una comida en una taberna de la calle Laurel. Donde pidió chuletillas al Sarmiento y yo me sonrojé cuando su pie rozó el mío bajo la mesa. Hablamos poco de nosotros. Pero lo suficiente, él. Divorciado hace 3 años de una mujer que nunca entendió su trabajo. Con una hija de 10 que vive con la madre en Bilbao, yo. El hijo soltero que cuida al padre viudo. El que todavía no ha encontrado a la chica adecuada. Mentiras piadosas que nos unían en el secreto. Pero el secreto tiene grietas. El lunes volví al trabajo. Y allí estaba él. Entrando por la puerta de la cafetería como un cliente cualquiera. Pidiendo un cortado con esa sonrisa que me deshacía. Nuestros encuentros se volvieron rutina, noches robadas en su piso. Mañanas de café compartido. Mensajes codificados en WhatsApp que borrábamos al instante. David era todo lo que no tenía: fuerza. Certeza. Un cuerpo que me hacía sentir vivo. Pero en Logroño. Las paredes oyen. Mi padre empezó a notar mis ausencias. Las ojeras que disimulaba con excusas de turnos extras. «Estás raro. Hijo», me dijo una noche. Mientras cenábamos sopa de ajo en la cocina de nuestra casa en el barrio de la Bilbaíno. Encuentra a una buena chica. Adrián. No seas como tu tío. Que se quedó solo por caprichos. Su voz era un látigo. Y yo tragué saliva. Pensando en David. En cómo su risa llenaba los huecos que papá había cavado con sus silencios. Las semanas se convirtieron en un baile peligroso. David me llevaba a las afueras. A viñedos donde el sol poniente teñía las hojas de rojo sangre. Y allí. Entre las hileras de tempranillo. Nos amábamos con la ferocidad de quien sabe que el tiempo es enemigo. Eres mío. Me susurraba al oído. Sus dedos marcando mi piel como viñedos en la tierra. Yo creía en eso. En el nosotros que construíamos en las sombras. Pero las sombras crecen. Una noche.
Después de una patrulla larga, David llegó herido, un rasguño en el brazo de una detención en el extrarradio, donde un yonki lo había arañado. Lo curé en su baño, mis manos temblando sobre su carne. Y entonces me contó, en el cuerpo, hay que ser macho de verdad. Si supieran. Su voz se quebró. Y por primera vez vi miedo en él. El mismo que me paralizaba a mí. Yo empecé a soñar con una vida juntos, dejar el trabajo. Mudarnos a una ciudad más grande. Quizás Zaragoza. Donde las luces de la Basílica del Pilar ocultaran nuestros besos. Pero la realidad era un puñetazo. Mi hermana, Elena, vino de visita desde su pueblo en La Rioja Alta. Con su marido y el bebé en brazos. En la cena familiar. Mientras comíamos cordero asado. Ella me pinchó, ¿y tú? ¿Adri? ¿Alguna novia en el horizonte? Papá rió. Pero sus ojos eran cuchillos. Déjalo. Elena. Adrián es un santo. Cuida de su viejo. Me tragué las palabras. El nombre de David quemándome la lengua. Aquella noche. Solo en mi cama. Lloré por primera vez en años. No por soledad. Sino por la jaula que era mi vida. David notó mi tristeza al día siguiente. Me llevó a un mirador en el cerro de San Miguel, donde Logroño se extendía como un tapiz de luces titilantes. Háblame. Insistió. Su mano en mi nuca. Y hablé, de papá. De la presión de ser el hijo perfecto. De cómo cada mirada suya me recordaba que amar a un hombre era traicionar la sangre. Él me abrazó. Fuerte. Como si pudiera romper las cadenas. Yo también cargo con eso. Adri. Mi ex. Pensó que era infiel. Pero era yo. Buscando lo que no podía darle. En la policía. Ser gay es firmar tu sentencia. Pero contigo. Siento que puedo ser entero. Nos besamos bajo las estrellas. Y por un momento. Creí que el mundo era nuestro. Pero el mundo no perdona. Una semana después. En una redada en un bar de la periferia, uno de esos antros donde los gays se reúnen en secreto. David me llamó histérico, no vengas. Adri. Hay redada. Mi corazón se hundió. Sabía lo que significaba, él. En el ojo del huracán. Arriesgando todo por un uniforme que lo ataba a mentiras. Esa noche no dormí. Imaginando titulares en La Rioja, policía local en escándalo. Al amanecer. Me envió un mensaje, todo bien. Pero tenemos que ser más cuidadosos. Cuidadosos. La palabra me dolió como una bofetada. ¿Cuánto más podía escondernos? Los días siguientes fueron un tira y afloja entre el éxtasis y el terror. David y yo nos veíamos a hurtadillas, un beso robado en el callejón detrás de la comisaría. Un polvo rápido en su coche aparcado en las afueras de Yanguas. Donde los olivos centenarios eran testigos mudos. Él me contaba anécdotas de su trabajo, detenciones en fiestas ilegales. Mediaciones en riñas de borrachos en la noche vieja. Siempre con ese humor negro que lo humanizaba. Como cuando describió a un ladrón que se escapó trepando un muro pero se cayó en un contenedor de basura. La vida es eso. Adri, un tropiezo tras otro. Decía. Y yo reía. Pero por dentro sangraba porque sabía que nuestro tropiezo sería fatal si alguien lo veía. En casa. La presión aumentaba como la niebla del Ebro en las mañanas frías.
Papá había empezado a toser de nuevo. Un eco del catarro crónico que lo había acompañado desde la muerte de mamá. Lo llevaba al médico en el Hospital San Pedro. Esperando en salas de espera llenas de revistas mañoseadas sobre viñedos y recetas de menestra. Eres un buen hijo, me decía el doctor. Un hombrecillo con bigote que olía a desinfectante. Y yo asentía. Pero el elogio era un grillete. Una tarde. Mientras le ayudaba a subir las escaleras de nuestra casa, un viejo edificio de piedra en la plaza del mercado. Se paró en el rellano y me miró fijo. Adrián. ¿Estás metido en algo? Sales mucho. Y esa mirada. Como si cargaras un secreto. El corazón me martilleó. ¿Qué secreto? Papá. Solo trabajo. Mentira. Siempre mentira. Él suspiró, palmeando mi hombro con una mano temblorosa. No seas como yo. Hijo. No te quedes solo por cuidar a los demás. Sus palabras me atravesaron. Porque en su soledad vi la mía amplificada, un padre que había amado a mamá en silencio. Un hijo que amaba a un hombre en tinieblas. Debbie. Por su parte, lidiaba con sus propios demonios. Una noche, después de un turno doble, llegó a su piso con moretones en los nudillos. Pelea en un bar de la calle del Laurel. Explicó. Mientras yo le ponía hielo envuelto en una camiseta vieja. Era un tugurio gay disfrazado de after para heteros. Un lugar donde la policía hacía la vista gorda hasta que no. Entramos y encontramos a dos tíos. Ya sabes. Enredados. Tuve que separarlos. Pero uno me confundió con el enemigo. Su voz era áspera. Y en sus ojos vi el conflicto, el policía que reprimía. El hombre que anhelaba. Me senté a su lado. Mi cabeza en su pecho. Escuchando el latido irregular de su corazón. Debbie. ¿Y si lo dejamos? Por tu trabajo. Por mi familia. Él me cayó con un beso feroz. No. Tú eres lo único real en esta mierda de vida. Nos amamos esa noche con una urgencia desesperada. Sus manos clavándose en mis caderas como anclas. Mis gemidos ahogados en su cuello. Pero al amanecer, el placer se evaporaba, dejando solo el vacío. La ciudad parecía conspirar contra nosotros. Logroño. Con su encanto de capital vinícola, los concursos de catas en el Palacio de Congresos. Los paseos por el Camino de Santiago que serpentea por sus calles. Ocultaba veneno bajo la superficie. Un compañero de David. Un tipo fornido llamado Javier con tatuajes de la Guardia Civil. Empezó a bromear en la comisaría sobre el poli soltero que sale demasiado. David lo restaba con risas. Pero yo lo veía en sus mensajes, cuidado con quien hablas. Amor. Javier es chismoso. Y yo. En la cafetería. Notaba las miradas, un cliente habitual. Un jubilado que pedía su café con leche diario. Me escrutaba como si oliera el pecado en mi piel. Una mañana. Mientras limpiaba la máquina de espresso. Elena me llamó. Papá está peor. Adri. Ven a casa este fin de semana. Y trae a esa, amiga, tuya de la que hablas tanto. Colgué. El teléfono temblando en mi mano. ¿Amiga? Una excusa que había inventado para cubrir mis noches fuera. El fin de semana llegó como una tormenta. Fui a casa de mis padres, nuestra casa.
¿En realidad? Con una botella de Rioja Alta como ofrenda de paz. Elena y su marido. Un constructor con manos callosas y opiniones sobre la decadencia de la juventud. Estaban allí. El bebé gateando por el salón con sus juguetes de madera. Cenamos paella de conejo. El arroz suelto y aromático que mamá hacía mejor. Y el vino fluyó como confidencias a medias. Papá. Pálido bajo la luz de la lámpara. Me preguntó por el trabajo. Bien. Papá. Mucho turista por las fiestas. Él asintió. Pero sus ojos no se apartaban de mí. Después de la cena. Mientras lavábamos platos. Elena me acorraló en la cocina. Dime la verdad. Hermano. ¿Estás con alguien? Papá se preocupa. Su voz era suave. Pero insistente. Como el zumbido de una mosca en verano. Sí. Pero es complicado. Murmuré. Secando un plato con furia. Ella frunció el ceño. ¿Complicado cómo? ¿Drogas? ¿Deudas? Negué con la cabeza. El nudo en la garganta impidiéndome hablar. Es personal. Ella me abrazó. Oliendo a colonia barata y leche materna. Sea lo que sea. Cuéntamelo. Somos familia. Regresé a mi apartamento esa noche. El peso de sus palabras aplastándome. Llamé a David. Y su voz al teléfono fue un bálsamo. Ven. Dijo. Corrí a su piso. Y allí. En la penumbra. Le conté todo, la presión de papá. Las sospechas de Elena. Mi miedo a que el secreto nos destruyera. Él me escuchó en silencio. Fumando junto a la ventana abierta. El humo curling hacia el techo como fantasmas. Adri. Yo también tengo miedo. Mañana tengo una reunión con el comisario. Rumores sobre mi vida privada. Si no lo controlo. No terminó la frase. Nos acostamos en silencio. Sus brazos alrededor de mí. Pero el sueño no llegó. En cambio. Vinieron recuerdos, mi primer crush. Un chico del instituto en Logroño que me besó en el baño del polideportivo y luego me evitó por vergüenza. Las noches masturbándome con porno gay en el sótano. El volumen bajo para no alertar a papá. David era diferente. Real. ¿Pero por cuánto tiempo? Los rumores se esparcieron como regadío en las viñas. En la comisaría. Javier empezó a pinchar a David con chistes sobre preferencias modernas. Ruiz. ¿Vas a la fiesta del orgullo en Bilbao? Ah. No. Que eres de los de aquí. Tradicionales. David reía. Pero yo lo veía tenso. Sus hombros encorvados como bajo un yugo. Una noche. Después de una detención rutinaria en el Parque de la Concordia, un robo a mano armada que terminó en persecución por las callejuelas. Llegó exhausto. Javier vio mi teléfono. Un mensaje tuyo. Inocente. Pero. Su voz se quebró. ¿Qué decía? Te echo de menos. Amor. El mundo se detuvo. ¿Lo borró? Él asintió. Pero sus ojos decían lo contrario. Aquella noche no hicimos el amor, solo nos abrazamos. Dos hombres acorralados por un pueblo que fingía tolerancia. Intenté normalizarlo.
Volví al trabajo con sonrisas forzadas. Sirviendo churros a familias en la plaza del ayuntamiento durante el mercado navideño. Pero el secreto me comía vivo. Papá empeoró, una neumonía que lo confinó a la cama. Y yo pasaba las tardes en su habitación, leyéndole el diario de La Rioja. Sus manos frías en las mías. Hijo, prométeme que encontrarás felicidad. Murmuraba entre toses. Lo haré. Papá. Mentira. La felicidad era David. Pero estaba envenenada. Elena me presionaba más, trae a tu novia a casa. Papá quiere conocerla. Inventé una historia sobre una tal Laura de Zaragoza. Pero cada mentira era un corte. David y yo nos distanciamos sutilmente. Menos mensajes. Encuentros en moteles baratos en las afueras de Calahorra, donde el anonimato era un lujo. Pero el deseo no menguaba, al contrario. Se volvía voraz. Como si cada polvo fuera el último. Una noche. En una habitación con sábanas amarillentas. Me miró y dijo, te quiero. Adri. No como a un rollo. Como a mí. Lágrimas en mis ojos. Yo también. ¿Pero cómo? No había respuesta. Entonces llegó la grieta mayor. Una llamada de Elena a medianoche, papá está en el hospital. Ven ya. Corrí al San Pedro. El corazón en la garganta. Neumonía complicada, dijo el doctor. En la sala de espera. Elena me abrazó llorando. Es por estrés. Adri. Algo le pasa. ¿Tú sabes qué? Negué. Pero el secreto ardía. El hospital olía a yodo y desesperación. Un hedor que se pegaba a la piel como la humedad del Ebro en días de lluvia. Papá yacía en una cama con sábanas blancas demasiado crudas. Tubos serpenteando de su nariz a las máquinas que pitaban como veredictos. Elena y yo nos turnábamos a su lado. Ella con el bebé dormido en un carrito. Yo con el peso invisible del engaño. Cuéntame qué pasa. Adrián. Insistió ella una madrugada. Mientras el pasillo se vaciaba de visitantes. Papá siente que lo excluyes. Las palabras me golpearon como un viento del norte. ¿Excluir? Yo. Que había sacrificado mi juventud por él. Que mentía por amor a un hombre que él nunca aprobaría. No es eso. Murmuré. Es mi vida. Ella apretó mi mano. La familia es todo. No lo pierdas por orgullo. David me mandaba mensajes de apoyo, fuerza. Amor. Estoy aquí. Pero no podía verlo, el tiempo se diluía en visitas al hospital. En sopas frías en la cafetería del centro donde las enfermeras chismorreaban sobre pacientes. Logroño seguía su ritmo, las luces navideñas en el puente de piedra parpadeando como falsas esperanzas. Los villancicos en la radio que hablaban de belenes y no de amores prohibidos. Intenté trabajar. Pero en la cafetería. Mis manos temblaban al espumar la leche. Y un cliente, el mismo jubilado de siempre, comentó, pareces enfermo. ¿Chico? ¿Amores complicados? Su tono era casual. Pero sus ojos fisgones me helaron. ¿Sabía algo? ¿O era paranoia? Papá mejoró lo justo para volver a casa. Pero débil. Como un vino aguado. Lo instalé en el salón. Con una enfermera que venía 3 veces por semana. Y yo me convertí en su sombra,
cocinando potajes de garbanzos. Ajustando la almohada. Escuchando sus quejas sobre el frío que calaba los huesos. Adrián. Siéntate. Háblame de ti. Sus ojos, nublados por la medicación, buscaban en mí algo que no encontraba. Una tarde, mientras el sol se filtraba por las cortinas de encaje que mamá había cosido, soltó: sueño con ella. Hijo, con tu madre. Y contigo. Siempre solo. Encuentra a alguien. Por Dios. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Yo tragué el nudo. Lo intentaré. Papá. Pero en mi mente, era David quien me abrazaba. No una ilusión heterosexual. Nuestros encuentros se volvieron esporádicos. Fragmentos robados. Una noche, después de dejar a papá dormido con una infusión de manzanilla, conduje hasta el mirador de Valdegastea. Un rincón olvidado en las colinas donde David me esperaba en su coche. El aire era gélido, cargado del aroma a tierra húmeda y pino. Nos besamos en el asiento trasero, con la urgencia de presidiarios. Su uniforme desabrochado contra mi sudadera. ¿Te necesito?, jadeó. Sus manos en mi entrepierna. Hicimos el amor con el parabrisas empañado. El mundo reducido a nuestros cuerpos. Pero después, en el silencio, el miedo regresó. Javier sabe algo. Confesó. Me preguntó por ese amigo, con quien paso tanto tiempo. Mi estómago se revolvió. ¿Le dijiste? No. Pero no podré mentirle para siempre. La presión se acumulaba como nieve en las sierras. En el trabajo, un compañero nuevo, un chico de Vitoria con acento vasco y curiosidad insana, me pinchaba sobre mi vida. ¿Novia? ¿O prefieres los chicos?, lo dijo riendo. Pero el salón de la cafetería se congeló. Reí con él. Pero por dentro ardía. ¿Cómo lo sabía? ¿O era el secreto tan obvio en mi postura? ¿En mi forma de mirar a los hombres? Elena, ajena, organizó una cena familiar para celebrar la mejoría de papá, asado de cordero en casa, con primos de Albelda que venían en coche. La mesa era un caos de platos, patatas revolconas, ensalada de cogollos, vino de la cooperativa. Papá, sentado en la cabecera, parecía un patriarca renacido. Brindemos por la familia, dijo, alzando su copa. Todos chocamos. Pero yo sentía las miradas, la de Elena. Expectante, la de mi primo, que siempre había sido el bromista cruel. Y por Adrián, que por fin trae novia. Soltó el primo, guiñando. Rises. Papá frunció el ceño. Sí. Hijo. ¿Dónde está esa Laura? El silencio cayó como plomo. ¿Está ocupada? Balbuceé. Elena cambió de tema. Pero el daño estaba hecho. Aquella noche, solo en mi piso, había insistido en dormir allí para pensar. Llamé a David. Lloré al teléfono, contándole la cena, las mentiras, el agotamiento. No aguanto más. Debe. Somos prisioneros. Él respiró hondo. Ven a mi piso.
Ahora. Llegué a las 2 de la mañana. El casco viejo desierto salvo por algún borracho tarareando jotas. Su abrazo en la puerta fue salvación. Nos sentamos en el suelo de la cocina, con una botella de vino entre nosotros. Y hablamos como nunca, de su infancia en un pueblo de la Rioja Baja, donde su padre lo llevaba a cazar conejos y le enseñaba que los hombres no lloran, de mi confirmación en la parroquia de San Bartolomé, donde juré lealtad a un Dios que parecía odiarme. Quiero gritarlo al mundo, dije, ebrio de vino y rabia. Él me besó la sien. Yo también. Pero el precio. ¿Mi hija? ¿Mi trabajo? Su voz era un susurro roto. Dormimos entrelazados. Pero el sueño fue inquieto. Plagado de pesadillas, papá descubriéndonos. Javier riendo en la comisaría. Logroño engulléndonos como el río en crecida. Al amanecer, David se fue a trabajar, besándome con ternura. Aguanta. Amor. Encontraremos una salida. Pero yo sabía que las salidas estaban cerradas. Los días se volvieron un limbo. Papá exigía más, quédate a dormir. Hijo, no me dejes solo. Elena, con su instinto de hermana, me vigilaba. ¿Estás distante? ¿Problemas con Laura? Mentiras sobre mentiras. En el trabajo, el compañero vasco siguió pinchando. Y un día, en el vestuario, me vio borrar un mensaje de David. Ah. Así que sí. Su sonrisa era una navaja. No dije nada. Pero el pánico me invadió. David. Meanwhile, se hundía en su propio infierno. Una noche, llegó con el rostro pálido. El comisario me llamó. Investigación interna por conducta inapropiada. Alguien vio mi coche en Valdegastea. Mi mundo se derrumbó. ¿Quién? No sé. Pero Javier está involucrado. Nos abrazamos, temblando. Y el sexo esa noche fue un adiós disfrazado de pasión, lento. Doloroso. Como si grabáramos cada caricia en la memoria. La densa atmósfera se espesaba. Paseaba por el Senda del Ebro. El camino peatonal donde parejas heterosexuales paseaban de la mano. Y me sentía un intruso. ¿Por qué nosotros no? ¿Por qué en esta España de 2025? Con leyes que protegen el matrimonio gay. ¿En Logroño el estigma era un muro invisible? Papá. Recuperándose. Empezó a hablar de herencia, la casa es tuya. Adri. Pero cásate bien. ¿Ten hijos? Cada palabra un clavo. Una tarde. Solo en el hospital recogiendo informes. Recibí un mensaje de un número desconocido, sé lo tuyo con el poli. Cuida tu espalda. El teléfono se me cayó. ¿Javier? ¿El vasco? El terror me paralizó. El mensaje anónimo fue el detonante. Un fósforo en la pólvora que llevaba meses acumulándose. Lo borré de inmediato. Pero las palabras se grabaron en mi mente como un tatuaje indeleble, sé lo tuyo con el poli. ¿Quién? El remitente era un número local. Más 34 seguido de un prefijo de La Rioja. Caminé de vuelta a casa envuelto en una niebla de pánico. Las calles de Logroño, con sus fachadas de piedra caliza y balcones floridos, pareciendo celdas cerradas. El Ebro fluía indiferente a mi lado.
sus aguas turbias reflejando un cielo plomizo que anunciaba tormenta. Llamé a David desde un banco en el parque de la Arboleda. Mi voz un hilo. ¿Alguien sabe? Él maldijo en voz baja. No salgas solo. Ven a la comisaría después de tu turno. Pero el miedo ya había enraizado. En la cafetería. El turno fue una tortura. Manos temblorosas al servir espressos. Sonrisas forzadas a clientes que pedían torrijas con miel. El compañero vasco. Raúl. Me miró con una ceja alzada. Mal día. ¿Adri? Su tono era inocente. Pero sus ojos decían más. ¿Por qué lo preguntas? Él se encogió de hombros. Pareces paranoico. Como si esperaras que te pillen en algo. Rió. Pero el chiste no llegó a mis oídos. Al final del día. Salí corriendo a la comisaría en la calle Rua Vieja. Un edificio modernista que se erguía como un juez silencioso. David me esperaba en el aparcamiento trasero. Su uniforme impecable contrastando con las ojeras bajo sus ojos. Entra, dijo, abriendo la puerta del copiloto. Condujimos en silencio hasta un polígono industrial en las afueras. Un lugar de naves grises y silencio industrial donde nadie preguntaría. Allí. En la penumbra de su coche. Le mostré la captura de pantalla que había hecho antes de borrar el mensaje. Javier, murmuró él. Su mandíbula tensa. Lo confronté hoy. Niega. Pero lo vi en su cara. Me tomó la mano. Su palma áspera contra mi piel suave. Tenemos que parar. Adri. Al menos hasta que pase. Parar. La palabra fue un puñal. ¿Parar? ¿Después de todo? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Él me atrajo hacia sí. Su pecho un muro contra el que me estrellé. No para siempre. Solo. Sobrevivir. Nos besamos entonces. Un beso salado de lágrimas y desesperación. Sus manos en mi nuca anclándome a la realidad. Pero la realidad era cruel, hicimos el amor en el asiento trasero. Con la urgencia de condenados. Sus gemidos ahogados contra mi hombro. Mi cuerpo arqueándose bajo el suyo como si pudiera fundirnos en uno solo. Después. Exhaustos. Nos vestimos en silencio. El mundo exterior rugiendo con el paso de un camión. Regresé a casa a pie. El frío de la noche calando mis huesos. Papá dormía. La televisión murmurando un partido de la liga en bajo volumen. Me senté a su lado. Mirando su rostro arrugado. Y por primera vez odié el lazo que nos unía, no por amor. Sino por culpa. ¿Cuánto tiempo más podía fingir? Al día siguiente. Elena llegó sin avisar. Con el bebé en brazos y una tarta de manzana casera. Para papá. Y para ti. Un café. Nos sentamos en la cocina. El aroma a canela llenando el aire. Adri. Sé que mientes sobre Laura. Dime la verdad. Su voz era suave. Pero implacable. Miré el suelo. Las baldosas agrietadas como mi alma. No hay Laura. ¿Hay? ¿Alguien? Ella parpadeó. ¿Un hombre? El silencio se estiró como un elástico a punto de romperse. Asentí.
Apenas un movimiento. Elena jadeó. No de horror, sino de comprensión. Dios. Adri. ¿Por eso todo? La abracé entonces, sollozando en su hombro, contándole fragmentos, el tren perdido. Debbie. ¿El secreto? Ella escuchó, acariciando mi pelo como cuando éramos niños. Papá no lo entenderá. Pero yo sí. Te quiero, hermano. Su apoyo fue un rayo de luz, pero efímero. Esa noche, David me llamó, la investigación avanza. Mañana me interrogan. Su voz era un hilo de acero. No dormí, paseando por el salón mientras papá roncaba. Al amanecer, le envié un mensaje: te quiero. Aguanta. Pero el día trajo la tormenta. En la comisaría, todo estalló. Javier. En un arrebato de lealtad mal entendida o envidia pura. Había hablado, no solo del mensaje, sino de rumores que había esparcido él mismo. Alimentados por un testigo en Valdegastea, un vigilante nocturno que nos vio besarnos. El comisario. Un veterano con bigote canoso y reputación intachable. Llamó a David a su despacho. Ruiz. Esto es grave. Relaciones con un civil. Y encima. Un hombre. En el cuerpo. No toleramos escándalos. Debbie. Según me contó después con voz quebrada. Lo negó al principio. Pero las pruebas, capturas de mensajes que Javier había hackeado de alguna forma, lo acorralaron. Suspensión provisional. ¿Y si no renuncias? Despido. Salió de allí como un zombi, conduciendo directo a mi piso. Llegó al mediodía. El uniforme arrugado. Los ojos rojos. Se acabó, dijo, colapsando en mi sofá. Yo cerré la puerta, el corazón latiendo como un tambor. ¿Qué? Lo saben todo. Sobre nosotros. El mundo se inclinó. Me arrodillé ante él, tomando su rostro en mis manos. Entonces, ¿qué hacemos? él lloró entonces. Un hombre hecho de granito derrumbándose. Renunciaré. Por ti. Pero mi hija. Mi ex me la quitará. Sus palabras fueron mi ruina. Lo abracé. Nuestros cuerpos temblando. Y en ese abrazo se rompió algo profundo, la ilusión de que podíamos ganar. Papá notó mi ausencia esa tarde. Cuando volví del piso de David, después de horas de consuelo mutuo. De promesas susurradas y sexo suave como un lamento. Me encontró pálido en la cocina. ¿Dónde estabas? ¿Hijo? La enfermera llamó. Dije que venías. Mentí de nuevo, con un amigo. Pero sus ojos, agudos pese a la debilidad, perforaron la mentira. Ese, amigo, ¿es la razón de tus tristezas? El aire se espesó. No respondí. Solo serví su sopa. Esa noche, Elena me mandó un WhatsApp: cuéntale a papá. Antes de que sea tarde. El turning point llegó 2 días después. En una forma que no esperaba. Debbie. Suspendido. Pasó la mañana bebiendo en un bar de la calle San Agustín.
Yo estaba en el hospital con papá, una revisión rutinaria. Cuando mi teléfono vibró, un audio de él. Adri. Ven. Al bar del Laurel. No puedo más. Corrí. El tráfico de Logroño un borrón. El corazón en la garganta. Al llegar. Lo encontré en una mesa del fondo. Rodeado de vasos vacíos. Javier frente a él con una sonrisa sádica. ¿Tu novio? ¿Ruiz? Vaya. Qué romántico. Debbie. ¿Ebrio? Lo empujó. Cállate. Cabrón. La pelea estalló, puños volando. Mesas volcadas. El dueño llamando a la policía, irónicamente. Colegas de David. Yo intenté separarlos. Pero Javier me dio un codazo. Gritando, maricón. Por eso el poli está jodido. La palabra resonó como un trueno. Los parroquianos se giraron. Murmullos como serpientes. Debbie. Sangrando del labio. Me miró con horror. Vete. Adri. Pero no me moví. En ese momento, tocado por una furia divina, grité, sí. Soy gay. Y él me ama. ¿Y qué? El bar se congeló. Javier retrocedió. El dueño balbuceó algo sobre calma. Salimos de allí escoltados por 2 agentes. David y yo en silencio. El escándalo ya un incendio forestal. En el coche de un colega comprensivo. David sollozó, lo arruiné todo. Yo. Entumecido. Solo pude decir, no. Nosotros lo arruinamos al escondernos. El secreto estaba expuesto. Desnudo. Y con él. Yo me sentía vacío. Como si me hubieran arrancado el alma. Llegué a casa al anochecer. El cielo sobre Logroño teñido de púrpura como una herida. Papá estaba en el salón. La televisión apagada. Esperándome. Elena me lo contó. Dijo. Su voz un susurro. Sobre ti. Sobre ese hombre. El mundo se detuvo. Sus ojos, llenos de lágrimas, me miraron no con odio, sino con un dolor antiguo. Hijo, ¿por qué no me dijiste? Caí de rodillas. El llanto rompiendo las compuertas. Por miedo. Papá. Por ti. Él extendió una mano temblorosa, tocando mi cabeza. Ella. Te quiero tal como eres. Pero en su voz. Oí el costo, la tradición rota. El hijo que no continuaría el linaje. El escándalo se extendió como el vino derramado. Mensajes de Raúl, vaya. Colega. ¿Felicidades? Llamadas de vecinos curiosos. Debbie. En su piso. Enfrentaba lo peor, su ex. Alertada por la prensa local, un artículo en El Norte de Castilla sobre escándalo policial en Logroño. Amenazaba con la custodia de la hija. No puedo verte. Adri. Es demasiado. Sus palabras fueron el fondo del pozo, solo. Expuesto. ¿Roto? El clímax no fue un estruendo, sino un susurro que reverberó en las grietas de mi ser. 2 días después del escándalo en el bar.
Me planté frente al espejo de mi baño, un rectángulo empañado en el apartamento que compartía con fantasmas. Y decidí, no más silencio. Logroño. Con su velo de normalidad vinícola. Había sido mi cárcel, ahora. Sería mi confesionario. Llamé a Elena primero. Mi voz firme por primera vez en meses. Necesito tu ayuda. Para hablar con papá. De verdad. Ella llegó esa tarde. Dejando al bebé con su marido. Su rostro una máscara de preocupación y orgullo. Hazlo. Adri. Es hora. Papá estaba en el jardín trasero, un patio empedrado con macetas de albahaca que mamá plantaba cada primavera. Sentado en una silla de mimbre bajo el sol tibio de diciembre. El aire olía a tierra húmeda y a las hojas secas del membrillo. Elena y yo nos sentamos a su lado. Ella sosteniendo su mano. Yo con el corazón expuesto como una herida abierta. Papá. Sobre lo que Elena te dijo. Es verdad. Él me miró. Sus ojos azules, los mismos que los míos, nublados por la medicación y algo más profundo, comprensión tardía. El policía. Debbie. Asentí. Las palabras atascándose. Lo amo. Desde que perdí aquel tren. Él me salvó. Pero yo. Yo me escondí por ti. Por nosotros. Silencio. El viento agitó las hojas. Un susurro como el del Ebro. Papá suspiró. Largo y tembloroso. Tu madre lo sabía. ¿Sabes? Siempre lo supo. Me dijo una vez, nuestro chico es especial. No lo aprietes. ¿Y yo? Idiota. Apreté. Lágrimas surcaron su rostro. Perdóname. Hijo. Por no verte. Elena lloró. Un llanto suave que unió nuestras manos en un círculo roto y rehecho. No fue eufórico, fue crudo. Como pelar una cebolla que quema los ojos. Hablamos horas, de mi infancia. Cuando jugaba con muñecos en secreto mientras él me llevaba a partidos del Logroñés, de sus propios miedos. Un hermano mayor que había muerto joven en un accidente. Dejando un vacío que llenó con rigidez. La familia no es sangre perfecta. Adri. Es perdón. Al atardecer. Cuando el sol teñía el patio de oro. Me abrazó, un abrazo huesudo. Pero real, y dijo, tráelo a casa. Quiero conocer al hombre que te hace sonreír. Pero el clímax verdadero vino con David. Lo llamé esa noche. Mi voz un puente sobre el abismo. Ven a casa. Mañana. Papá quiere verte. Silencio al otro lado. Roto solo por su respiración agitada. ¿Estás loco? Mi ex. La prensa. No. Es hora de que el mundo nos vea. Colgué antes de que dudara. Y pasé la noche en vela. El apartamento un cascarón vacío sin él. La mañana llegó con niebla baja sobre el río. Un velo que amortiguaba los sonidos de la ciudad despertando, claxones lejanos. El tañido de la campana de la concatedral. Preparé café fuerte. El aroma llenando la cocina como una ofrenda. Elena llegó temprano. Trayendo pan de la tahona de la esquina. Crujiente y caliente. Papá. Vestido con su mejor camisa, la que usaba para las fiestas patronales. Se sentó a la mesa con dignidad frágil. Si duele.
Hijo. Lo superaremos. Sus palabras me anclaron. David llegó a las 11. Puntual como un reloj suizo. Pero cambiado, sin uniforme. En vaqueros gastados y una chaqueta de cuero que olía a tabaco y a él. Sus ojos, rodeados de sombras, buscaron los míos en la puerta. Adri. Lo callé con un beso, breve, pero público, en el umbral donde los vecinos podían ver. Entramos. El aire cargado de electricidad. Papá se levantó, extendiendo la mano. David Ruiz. He oído de ti. David la tomó, su palma engullendo la del anciano. Señor. Yo. Lo siento por todo. Papá negó con la cabeza. Si haces feliz a mi hijo, no hay nada que sentir. La comida fue un ritual tenso pero sanador, menestra de verduras de la huerta. Cordero al chilindrón que Elena cocinó con manos expertas. Vino de la bodega familiar que David alabó con conocimiento genuino. Hablamos de todo y de nada, del tiempo que amenazaba lluvia, de la hija de David, a quien prometió traer pronto, de Logroño. Esa ciudad que nos había herido pero también forjado. Papá. Con su voz ronca. Soltó la bomba, fui como vosotros de joven. Un amigo. En el servicio militar. Nunca lo dije. Miedo al que dirán. El silencio fue sagrado. David asintió. Lágrimas en sus ojos. Señor. Gracias. Por aceptarnos. Papá sonrió. Débil pero verdadero. Llámalo Agustín. Chico. Y cuida de él. Después. En el patio. Mientras Elena lavaba platos. David y yo nos sentamos en el banco de piedra. Nuestras manos entrelazadas abiertamente. Lo hicimos. Murmuré. Él me besó la sien. Sí. Pero el precio. Su voz se quebró. La suspensión era indefinida, su ex. Furiosa. Iniciaba batalla legal por la custodia. Perderé a mi niña. Lo abracé. Su cabeza en mi hombro. No la perderás. Lucharemos. Pero en su temblor. Sentí el eco de mi propio abismo. El mundo exterior no perdonó tan fácil. Javier. Despedido por difamación interna. Me mandó un mensaje venenoso, os pudriréis solos. La prensa local amplificó el escándalo, romance prohibido sacude la policía riojana. Redes sociales bullían con comentarios, algunos de apoyo, amor es amor. Otros de bilis, vergüenza para Logroño. Raúl. El vasco. Se disculpó en persona en la cafetería. Avergonzado. Fui un idiota. Felicidades. Pero el daño estaba hecho, clientes que evitaban mi mirada. Vecinos que susurraban al pasar. David y yo nos mudamos temporalmente a su piso. Un refugio precario con vistas al río que ahora parecía un aliado. No un verdugo. Hicimos el amor esa noche con una lentitud nueva. Explorando no solo cuerpos, sino almas expuestas. Sus manos en mi espalda trazaban promesas, seremos libres. Pero la libertad tenía garras. Su ex llegó a Logroño un viernes, exigiendo ver a la hija en un café neutral. Yo esperé fuera. El corazón en vilo.
Mientras ellos discutían custodia. Salió pálido. Me da una oportunidad. Si demuestro estabilidad. ¿Estabilidad? La palabra nos unió en ironía, dos hombres reconstruyendo en ruinas. Papá. Fortaleciéndose. Nos invitó a misa el domingo, no por dogma, sino por ritual. En la Catedral de Santa María. Bajo los arcos góticos que susurraban siglos. Nos sentamos juntos, papá a mi izquierda. David a la derecha. Elena con el bebé. El sacerdote habló de perdón. Y por primera vez. Creí. Al salir. Bajo el portal. Papá dijo, Dios no juzga el amor. Sus palabras. Simples. Fueron mi redención. Pero el clímax no termina en victoria, deja cicatrices. David renunció formalmente a la policía. Optando por un trabajo en una bodega familiar, supervisar vendimias. Algo que lo apasionaba en secreto. Menos riesgo. Más nosotros. Yo dejé la cafetería. Abriendo un pequeño negocio de catering vegano en el mercado, un capricho que mamá habría aplaudido. Elena me dio con la familia extendida. Silenciando chismes con su ferocidad maternal. Aún así. En las noches. El eco del miedo susurraba. David soñaba con perder a su hija, yo. Con papá recayendo. Pero en el silencio. Nos teníamos, cuerpos entrelazados. Respiraciones sincronizadas. Un amor forjado en fuego. Los meses siguientes fueron un tapiz de curación lenta. Tejido con hilos de rutina y resiliencia. Logroño. Esa ciudad de vinos encarnados y ríos caprichosos. Se transformó de carcelero a compañero, sus calles empedradas ahora testigos de nuestros paseos de la mano. El puente de piedra un arco sobre el que cruzábamos besándonos al atardecer. David. En su nuevo rol en la bodega de los Ruiz, una finca en las afueras de Fuenmayor. Donde las vides se extendían como promesas verdes. Encontró paz en el ritmo de la tierra, podando sarmientos al alba. Catando mostos que sabían a sol y esfuerzo. Aquí no hay uniformes. Solo raíces. Me dijo una mañana. Mientras caminábamos entre las hileras. Su mano en la mía. El sol filtrándose a través de las hojas como bendición. Su hija. Lucía. Vino a visitarnos los fines de semana, una niña de ojos curiosos y trenzas deshechas que me llamaba tío Adri, y dibujaba viñedos con nosotros tres sentados en el porche. Su ex. Tras batallas legales que David ganó con la ayuda de un abogado progresista de Bilbao. Cedió, por ella. Pero no la jodas. No lo hicimos, al contrario. Le dimos un hogar patchwork. Lleno de risas y cuentos antes de dormir sobre policías valientes que salvaban trenes perdidos. Papá. Milagrosamente. Se recuperó como el Ebro tras una sequía, visitas al fisioterapeuta en el centro de salud. Paseos cortos por la plaza de Santiago. Donde los jubilados jugaban a la brisca bajo los soportales. Elena y yo lo llevábamos a comer a tabernas del Laurel. Pidiendo pinchos de boletus y riendo de anécdotas pasadas, como cuando él y mamá bailaron jotas en las fiestas de San Bernabé. Torpes pero enamorados. Tú baila con David. Me pinchaba. Guiñando. Y lo hacíamos, en privado. Al ritmo de flamenco en la radio. Sus pasos firmes guiando los míos. Cuerpos pegados en un tango improvisado que borraba sombras. Mi negocio floreció modestamente, catering para eventos ecológicos en el Palacio de Congresos. Ensaladas de quinoa con pasas de La Rioja y postres de vino reducido que sorprendían a paladares conservadores. Raúl.
Redimido. Se convirtió en cliente fiel. Trayendo a su pareja, un diseñador gráfico de Vitoria, y disculpándose de nuevo con una botella de Chardonnay. Sois valientes. Yo no lo sería. Javier. Meanwhile. Pagó su precio, no solo el despido, sino un ostracismo social que lo dejó solo en su piso de las afueras, bebiendo en bares vacíos donde nadie lo invitaba a la ronda. Oí que se mudó a Zaragoza, huyendo de las miradas que una vez lanzó con saña. No sentí júbilo. Solo una pena distante, el odio se devora a sí mismo. Nosotros, David y yo, construimos con cuidado un piso nuevo en el barrio de San José, amplio, con balcón al río y una cocina donde cocinábamos paellas los domingos, invitando a papá y Elena. Las noches eran nuestras, velas parpadeando en la mesa. Tempranillo descorchado. Cuerpos explorados sin prisa. Susurrando planes para un viaje a Madrid, la ciudad del tren perdido. Ahora destino de libertad. Allí. Casémonos. Bromeaba él. Y yo reía. Pero en el fondo. Lo deseaba, un anillo simple. Votos ante un funcionario indiferente. Sellando lo que el corazón ya había escrito. Pero la curación no es lineal, trae recaídas. Una noche de tormenta. Con relámpagos iluminando el Ebro como venas expuestas. David despertó gritando, pesadilla de la comisaría. De esposas que lo ataban no a criminales, sino a mentiras pasadas. Lo calmé con besos en la espalda. Mi voz un ancla, estás aquí. Conmigo. Él se giró, enterrando el rostro en mi cuello. A veces dudo si valió la pena. Sus palabras dolieron. Pero respondí, valió cada lágrima. Porque ahora somos reales. Hicimos el amor bajo la lluvia que azotaba las ventanas. Lento y profundo. Sus manos trazando mapas en mi piel. Mis gemidos un himno a la supervivencia. Papá tuvo una recaída menor, un resfriado que lo confinó una semana. ¿Y en su lecho? Me confesó, si te pierdo como a tu madre. Me muero. Lo abracé. Oliendo a su loción antigua. No me perderás. David y yo cuidaremos de ti. Él sonrió. Débil. Buen chico. Ama fuerte. Hijo. Elena. Con su familia en expansión, otro bebé en camino. Se convirtió en nuestra aliada, organizando cenas donde Lucía jugaba con su primo. Tejiendo lazos que el escándalo no pudo romper. El año cerró con San Bernabé. Las fiestas que pintan Logroño de cohete y vino. Desfilamos juntos, papá en su silla de ruedas. Empujada por David, Elena con el carrito doble, yo. De la mano de mi hombre bajo guirnaldas de luces. Bailamos en la plaza del ayuntamiento. Jotas torpes que hicieron reír a Lucía. No fue perfecto, miradas curiosas. Un borracho que murmuró maricones y fue silenciado por un vecino. Pero fue nuestro, un triunfo callado en el bullicio. ¿Ahora? ¿En las mañanas? Despierto con David a mi lado. Su respiración rítmica como el pulso del río. Preparamos café en la cocina soleada. Planeando el día, él a la bodega. Yo a un catering para una boda gay en el ayuntamiento, irónico. Poético. Papá llama. Invitándonos a almorzar, Elena envía fotos del bebé. La vida fluye. No sin cicatrices. Pero con honestidad. ¿Valió perder aquel tren? Sí.
Porque en su ausencia encontré el camino verdadero, no a Madrid, sino a mí mismo. A David. A un amor que no se esconde en sombras. Y si el mundo pregunta, diré, el amor no pide permiso, solo llega. Y si te atreves, te cambia para siempre. En el puente de piedra. Al atardecer. Con el Ebro murmurando abajo. David me besa y pregunta, ¿feliz? Sonrío. El viento en el pelo. Como nunca. Y en ese beso. El de ¿y si no hubiera perdido el tren? Habría huido. Pero no vivido.